Ima Laisem Inat Loisang na Senduna Kaitel Lairemba Lairembina Kualiba Khwairamban Ima Kaitel Gi Chakluk Pot Phakta Tara Chaklen Chindamba Gi Masalo na mga se pangthukre Tara Chaklen Chindamba Gi Masalo na duga mari lainana Nongpok Chingu Thong Maitai Laikwal Thalo Sipi Lok Seloi Lang Mai Ching Imphal Nongpok Ta Leiba Ima Laisem Inat Loisang Gi Masha Ama Oiriba Ima Chatkoi Salai Sangge Mahiroi Seng Asi Ayok Pong Nipal Makai Khara Helakpa Duaida auto rickshaw nifu nipal dak Khwairamban Kaitel tamna lakhi Khwairamban Ima Kaitel yauraba matung Kaitel lairemba lairembi khurumlaga Ima Kaitel gi top masagado mahiroi sengda khanghanki tungda Panthou saithaba laisoli sai ama punna sakminaraga Tara Chaklen Chindamba gi masalon adu pangthuki Tara Chaklen Chindamba gi mapung oiba masalon de Khwairamban Ima Kaitel gi chakyon bidagi chak leiraga chapana oikhi ngasi pangthokliba Tara Chaklen Chindamba gi masalon aduga mari lainana lai oiba Panthou hai Apokpi Ima amadi ipana taibang kumhai saruk yaba ngamnaba Tara Chak pizariba si lamlen khoiri Kaitel Ima na piba taibang chinjak ne Kaitel lairembi Ima na piba namu taibang chinjaga si chaduna aikhoi chawra sarep tamlakpane chinjak haibasi laida sukatli mi na sujai Laibak Ningthou sujai pumnambaga si lai pumnamakki len oiriba langai pukai pumnamak khaigatlaga machang khaktamak lairembi Ima gi Kaitel asida thelaga aikhoi Tara senkhai tamduna leiraga chabane Kaitel lairembi Ima masak khangsi matam leiba khibikta aigi taibang pukchak piriba lamko liba Kaitel lairembi bu nungsiba tamse miyoiba aikhoi gi pukchak piriba thawaiga pangkhak oiriba lamlen khoiri Kaitel asida ngasi Ima Laisem Inat Loisangi Mitiang Makhata Ima Chatkoi Salai Sangi Mahiroi Singda Kaitel asige potpham phamliba singi chak khumdagi chakluk leiduna chabagi masalon takpane Kaitel asidagi Tara Chaklen charabadi nadi yekte punsi nungsangi machang oiba mi ama oina pa Kaitel lairemba lairembina ipa Ima saktuna Kaitel asidagi Tara mathel charasi Kaitel ipa Ima masak takdasi haina lai oiba Panthou na makhata na paujelakhi Matam laiba khibikta aigi lamdam sigi lai punamaktagi taibang pukchak piriba miyoiba bu yoiba thaiba thawaiga pakhak oiraba lamlen khoiri Kaitel nupi Kaitel prithivida leitraba ama khaktang oiba nupi oibi sing khaktagi oiba Kaitel sibu aigi Ima Laisem Inat Loisangi makhada Ima Chakoi Salai sang haina leiriba punamak sing asigi mahiroi khudimak sing sida khangalla uhalaga lairik ki mayek ama oina tamjabani Kaitel lairembi Ima dagi aikhoina pofam phami ba chak yoliba mayam dagi chak se leiraga chaba matamda punsi nungsangi nada yektana khukal pangalli adar masang oina bagi damakta mi se pokpane po adi maham taroi si mi masang oirasi poksabi Ima ipa na su yopire aduga loinana ngasigi Kaitel lairembi ani namu Ima ipa na yo matungda lairembi ani gi pokshang namo khoji yokpi thakpirakpanina lairembi ani bo masak takpa mathau tai maitai Ima masak takpa mathau tai ngasi Khwairamban Kaitel da pangthokhiba masalon aduga mari lainana Ima Laisem Inat Loisangi Secretary Alka Sana Samna hai ngasi ingenge tarani thoini panba nongmaijeng numit asida Ima Chatkoi Salai Sangi mahiroi singda maitai lainik laisu tambibagi manung channa Khwairamban Kaitel sak taktuna Tara Chindambagi masalon ase pangthokpane buariga sagon naraklaba Khwairamban Ima Kaitel asida lairiba chakluk potpham singda chak chabagi wakhal aikhoi nongmata khalude Kaitel asida chakluk potpham phamliba Ima singna matau karamna potpham phamduna imung puribage matau karamna sanmilon samgatlibage haiba aikhoisu khangchen phamthoe madugi sumathakta leibaki laining thauram thaugaida changba potlam kaya ama Kaitel asidagi puraktuna laida katlibane wata padraba langai amaga pangkhak oiriba Kaitel ase aikhoi masak khangse migi thauram laigi thauram pumdangmakta changba potlamsing Kaitel asidagi aikhoina leiduna sijanare ngasidi lai oiba Panthougi thaujalna Kaitel asida chatuna Chindambagi masalon ase pangthok jaba ngambani haina mahakna haikhe
ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯅꯥꯠꯀ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯒ ꯁꯥꯒꯣꯟꯅꯔꯛꯂꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯃꯆꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯌꯣꯜꯂꯤ ꯐꯪꯉꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏ ꯄꯨꯜꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯁꯦꯝ ꯏꯅꯥ ꯂꯣꯏꯁꯪꯅ ꯁꯤꯟꯖ ꯂꯥꯡꯖꯔꯒ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯖꯗꯣꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯏꯄꯣꯛ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯐꯪꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ